Bḍan yimdanen ɣef tlata n yeḥricen deg wayen yeɛnan assaɣ-nsen d lweqt. Llan kra ḥemmlen tamɛict deg yizri, wigi d isalafiyen n ddyanat yemxallafen. Llan wiyaḍ nniḍen d ingaẓriyen ɣerqen deg wama, deg wakud amiran deg waydeg ttɛicin. S tutlayt tacerqit tushilt qqaren ḥlu-yi-d ass-a, tenɣeḍ-iyi azekka. S tutlayt tamarikant qqaren just do it, lmeɛna-ines xdem ayen i d ak-yehwan tura. Ṣṣenf nniḍen n yimdanen d wid yettargun, ttɛicin deg yimal. Bḍan ɣef wemha, bḍan daɣen ɣef yizri. Wissen dɣa anwa i iṣeḥḥan si gar tlata-agi? Ad neɣreq deg yizri, neɣ ad neɣreq deg wamha, neɣ ad neɣreq deg yimal? Tidet d akken leslak n Yillu i umdan di Yasuɛ Lmasiḥ yefka-d tifrat i wugur-agi. Ɛni amdan ittwakteb-as d akken ad iɛic seg yiwen kan si gar tlata n wukuden-agi? Dɣa ur yezmir ara ad ten-iɛic i tlata ɣef tikkelt? Deg yiwen n lweqt, lexbar yessefraḥen d akken di Lmasiḥ, u di leslak n Yillu di Lmasiḥ, tzemreḍ ad tɛiceḍ tlata n wukuden-agi deg yiwen n lweqt. Wali ɣer umedya-agi, deg wayen nezga nxeddem-it s imasiḥiyen di tfaska, neɣ ayen umi neqqar la Sainte Cène. Yeqqar-d Lmasiḥ makken i yella yesselmad ɣef wayagi, ma yella d kenwi di yal tikkelt ara teččem aɣrum-agi, ara teswem si teqbuct-agi, la d-ittmeslay ɣef tigawt deg wamha. Tettxebbiṛem-d s lmut n Ssid, ayagi d ayen i d-yeḍran deg yizri, alamma d ass n tuɣalin-ines deg yimal. Meyyez ɣef teswiɛt-agi ifazen, taswiɛt n faruq n tfaska. D akken teddukleḍ d tlata n wakuden deg yiwen n lweqt. Tettɛiciḍ deg yizri taqsiṭ n umidag n Lmasiḥ dɣa ad teddukleḍ yid-s. Tettɛiciḍ deg wamha makken ara tfeɛleḍ tadukli-nni yid-s. U tettɛiciḍ imal mi ara tettraǧuḍ tuɣalin-ines. Meyyez ayen d-yenna Lɛahd Ajdid ɣef leslak. Yettmeslay-d ɣef leslak-nni yeḍran deg yizri am wakken i yemmut Lmasiḥ f lǧal-inek. Ulamek ara yebḍu leslak ɣef lmut n Lmasiḥ i d-yeḍran deg yizri. Lumeɛna, Lɛahd Ajdid yettmeslay-iyi-d aṭas ɣef leslak i ttidireɣ deg wamha, yal ass di tudert-iw, imi netta yettsellik-aneɣ s lekmal. Adlis Iqedsen yettmeslay-d daɣen ɣef leslak ara idireɣ di tmerǧiwt-ines ad yeḍru deg yimal, ass n tuɣalin n Lmasiḥ. Makken ara yidireɣ leslak, nekkini d lmuḥal ad bḍuɣ ɣef yizri, neɣ ad bḍuɣ ɣef yimal, neɣ ad bḍuɣ ɣef wamha. Uḥwaǧeɣ leslak n Yillu n tura, n lweqt-nni i ttɛiciɣ, wayagi d ayen icudden swaswa ɣer yizri, u d ayen icudden daɣen ɣer yimal. Di Lmasiḥ, ttidireɣ akud deg unamek-ines inekmalen. Ur beṭṭuɣ ara ɣef yizri, wala ɣef wamha, wala ɣef yimal. Ttɛiciɣ tlata n wakuden ɣef tikkelt. Ayagi yettak-iyi-d tawant ur tezmir tfelsuft nniḍen ad iyi-tt-id-tefk.